Recep Tayyip nasılsın, iyi misin? Recep Tayyip, how are you? Are you well? Thank you Seninle very gurur much. duyuyoruz. We are proud of you. Thank you very much, Mr. Yani President. Thank you. isimlerimizin aynı olması da It is a güzel beautiful bir tevazu. coincidence that we have the same name. Avusturyalılara yardım Keep etmeye devam on edin. helping the Austrians. Onlar belki bizi Maybe anlamayabilirler they ama cannot biz understand onları us, anlarız. but we understand them. Çünkü biz Yes, Mr. yaratılanı President. yaradandan ötürü Because we sevdik. love the Creator due to the Creator. Dinine bakmadık. We have not cared for the religion or the creed Sadece insan of olması people. bizim için It is yeter but dedik. enough if they are human, we always said, and this is how we continue on Ve this ben path. biliyorum ki And I know Avusturya'da zaman zaman that çok from ciddi time to sıkıntılar time you çektiniz. have seriously Hala da suffered çok in çok Austria, ciddi and sıkıntılar you still do. çekiyorsunuz. Ve Müslüman olmaktan And başka onların in nezdindesiniz their ki eyes, you günahınız yok. have no other sin Ama but bizim being için a de Muslim. Müslüman olmak However, en önemli iftihar this is the most vesilesi. significant matter of Terörle, pride for us. terörizmle bir defa en büyük mücadeleyi biz verdik. Vermeye We have devam put up ediyoruz. the biggest fight against Bulunduğumuz terror, her yerde terrorism, and we still continue to do so. iyiliğin, barışın, güzelliğin Wherever you are, temsilcisi olacağınızdan eminim. I am sure you will be the greatest ambassadors of kindness and Ailem peace. ve şahsım adına I thank you personally on behalf of my family and my nation, memleket and I embrace you with love. maşallah. Şimdi orada Maşallah. Recep Tayyip var, bir de Tarık Now var. there's someone called Recep Tayyip and someone else who's called Tayyip. No, I have my friend Mikhail with me. Maşallah. İnşallah Allah nasip ederse en büyük hayalimiz And bir gün yüz yüze gerek telefonla gerek yüz yüze konuşmak en büyük hayalimizdi yani. hopefully we will have a chance to meet you in person, Mr. President. Nasip ederse Türkiye'ye geldiğimde bir elinizi öpmeye If God allows, olursa izin verirseniz maybe I will have a chance to visit you ellerinizden öperim Sayın Cumhurbaşkanım. Gözlerinizden öpüyorum. and extend my respect Sizle burada konuşabilmek. and best regards. Sağ olun. Thank you very much. Allah sizi devletimizin başından eksik etmesin. Allah razı olsun. Allah sizi alem İslam başından eksik etmesin. Sağ olun. Sağ olun. Her zaman sizlerin yanındayız. Her zaman sizinleyiz Sayın Cumhurbaşkanım. Allah yar yardımcınız olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Sağ olun Cumhurbaşkanım. Ellerinizden öperiz. Sağ olun. öperiz. Çok teşekkür ediyorum. Bütün aileye selamlar. Sağ olun.